Horas madihita saluhutna, horas madang dihamu, amang, inang, sudah keluarga, natongom maddohoti pertangyangan lingkungan marhite YouTube HKBP Depok Seda. Perjolo mengido maaf kami, aladong nakaning kerusakan di kamera, gabe songona terlambat tita otik mamuka pertangyangatta. Tapuk kama pertangyangatta di bagasat taunon, jumolo mahita marede sia bukwede nomor sia ayat sada sahatu ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni to di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonon di dok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau hamu akan naluja jalan sorat, upasonang pehamu, buat hamu ma augak kutu hamu, guru hok kamu ma sianau, ay nalabok doau jalan serep marroha, asa dapotan peradianan hasonangat to dimuna, haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, asima roham dihami halak nagaleon, di daho nagogo do musunami, say talu do hami di bahen ala ni hagaleon nami, di baheni hupangido hami tuho, say pargogoi jala pamonang mahami, maralohom musui marhite-hite panonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hudul mahamu. Turpuk epistel di pertangyangatta pamuhai di bagasat taunon, imana tersurat di buku panurirang Yesaya bidu 40 mamuka sian ayat 27 sahatu ayat 30 sada. Yesaya 40 ayat 27 sahatu ayat 30 sada marsikat soring mahita manjasa songonom maridok disi. Nalom ni roha tu Jehovah do haroruan ni gogo.
Boasa madohonommu ale Jakob jala didoko ale Israel. Buni do dalaku maradopo Jehovah. Jaladang maruli mau siya debataku. Ate he dang dibotoho, manang dang dung di begeho, debata saleleng-leleng nado Jehovah, sitok pa akka ujung ni tanoon, dangololoja manang madate ibana, jaladang hadodoan pikiran nai. Iba na balik mangalehong gogo tunaloja. Jala di pargogoi situtu akka naso margelok. Loja peakka doli-doli jala madate, jala tarsuladit akka namar daging natabos. Di ayat 31. Alai akka namar haposat tu Jehovah maruli hagogoom mardapot-dapot. Gabe marhabong nilali lahomanay. Marlojongi nasida dang olo loja. Mardalani nasida dang olo madate. Ido sahatna martua mo akan natumangihon hatani di bata jala naupeopsa. Amin. Maret dehita siap buku de nomor 202 ayat 1 ayat 2. Siniro kamadihamu doho dame nasian de bata amata doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhna. Dihamuna damang doho dainang na hinakulungan di bagasan Yesus Kristus. Di bagasa tikyon ala uluata adong topet ulaw nasida gabi hami ma pasahaton barita na udi dito nga ngata di bagasa tikyon. Alani barita na udi di partayangat ta pamuhay di bagasan tahun 2021 asa anggiat ma marhite tangyang ta atau masalpu kopi 10 sia asabuhi hita patupa pertanyaan di ganu bagasta asabuhi hita marsaur berdiskusi di ganu bagasta gomos mahita martangyang mangidu tutuata asa turhato ma salpu kopi 10 sion jala barita nahuli laho mangguhi hita di pamuhay ni pertanyaan di bornginon iman atar surat di buku Sada Korintus bidusia mamuk kamay siyan ayat 10
1 ayat 20 tangi hok kamu ma hatani di bata. Ay molo hukatahon baritana uli dang hasurungakui. Utakku hiadui. Marjia doaku au suhu baritahoni. Ay molo ule sian lo monirohaku marupa maahum. Alay nang sian naso terjuang tong do dia pehon tuahu tohonani. Asa ahad upaku odo. Di nama maritahon baritana uli aku suharugi ini hamu. Asa hupangasahon huasokku di baritana uli. Ay ati pe malua ahu sian saluhu neng. Upa tutoru diriku tutoru ni saluhu na. Asa tumorop na sida hutugihon. Nagabi songon jahudi doahu di akka jahudi. Ang giat hutugihon akka jahudi. Di akka naginonggoman ni patiki. Gabi songon naginonggoman ni patiki yahu. Nasututu ginonggoman ni patiki yahu. Ang giat hutugihon akka naginonggoman ni patiki. Asa hutugihon akka na somar patiki. Gabe songon na somar patiki yahu di akka na somar patiki. Alay dada somar patiki ahu di julu ni di bata. Tung ginonggoman ni patik ni Kristus hido ahu. Ayak ka nagale gabi songon nagale do ahu. Asa hutogion akka nagale. Upaw bardo diriku tu sasude. Ang giat hupalua nang gudibang. Alay saluhu na huula ala baritana uli. Ang giat dohot ahu pertohap disi. Imam sahakna. Hurian itu hatta na hinakolongan di bagasan Yesus Kristus. Ditopak debata hitan. Adong do sakap ni debata diganuk jolmain. Bahwa manusia ini diciptakan oleh Tuhan. Ada setiap rencana, ada setiap kehendak yang mau dikatakan kepada kita satu persatu. Jadi tidak ada yang tidak direncanakan dalam hidup kita ini. Tidak ada yang kebetulan. Tetapi semuanya sudah direncanakan sebuah vokasio. Makanya kita menyatakan vokasio Dei. Allah membuat rencananya kepada setiap manusia itu tanpa terkecuali. Namar lapata doi dia makadonga sahapor siam. Buasa ikut dohonota. Dan kenapa kita menyatakan bahwa Tuhan juga memiliki rencana bagi kita. Nah berjolo iko berengota bahwa kita diciptakan Allah adalah imago Dei, bahwa kita diciptakan oleh Tuhan supaya pertama menghasilkan buah. Ditoppa de bata amado ina, ditoppa hita tujuan yang paling utama adalah supaya menghasilkan buah yang banyak. Ido benar Tuhan Yesus di Yohanes 10:5. Hupilli tamu asamar parbuedo. Dileo tu hita pokasio Dei dan asa hola tu dirita. Dileo anugerah, dileo pasu-pasu, tetapi kita dipilih supaya banyak berbuah dan berlipat ganda. Ido nebalga berengota. Jala molotadok rupani ado sakak midiri batatu hita pokasio diberikan kepada kita. Adalah kita harus menyadari. Dia mah ikut sadarata di bagasan ngulutom. Kita harus menyadari adalah dipanggil menjadi hambanya. Dijauh gabe ula-ulana. Asa sadok nama kaporsiay nama nada di bata. Adong do jauh-jauh tu hita ganuk marsada-sada. Dakola situa, dakola padita.
Tetapi setiap orang Kristen itu, setiap yang mengenal Tuhan itu adalah dipanggil oleh kuasa Roh Kudus. Ido huriai diulahuni apostoli. Ala na dijuto di porbadiedo nasida asa delehodo ima karune ganup mangula lau pabalgahon harajau ni dibata. Jalan na menarik musi dia makadungan diju di bata hita di tonga-tonga ni portibion asa gabi buidu hita dia me teladan molo hata teladani dakkolan sekedar tiruan ni alai hata teladan diju di bata hita di portibion menggambarkan yaitu keteladanan Kristus di tonga-tonga ni portibion. Ay dang tadaw ni debata, dang tadaw ni portibion, Kristusi, molo dang siyan akan na pinilinay. Alan ito dipakke, debatado kita. Songot teladan, patuduhon siapakah Yesus Kristus itu. Di siya kita do, buhay tadaw ni hala. Ito benar, tatadda Yesus satu tikyo, dang ala na tatabiring jumpa hitai dalan. Tetapi kita mengenalnya adalah dari pekerja-pekerjanya, dari pemberita-pemberitanya. Tatadda me, sa sino mensen, rotu tano batak, gabi apostel ni halak bata ibana, tatadda imana. Siyan nani hatahon na itu, keteladanan yang dia lakukan dari 3 tugas gereja, koinonia, marturia, dan diakonia, sanido taboto. Gabi Yesus itu benar Bunda Teresa bahwa orang mengenal Yesus adalah dari pekerjaan dan dari tindakan kita. Alani dia makadonga saha persiawan menarik do terpuk tahun. Buasa menarik. Itu benar di bekas terpuk tahun dipakai apostol Paulus do ima di buku sada Korintus bidusiaun ima taringo tu naposoni debata. Bohano akan naposo ni debatang. Jala bohano hita marnida identitas kita sebagai hamba Tuhan. Ido benarkan humulai nakangani dakkola situ ado padita guru huria evangelis diakones bibil pro gabe hamba Tuhan. Naposo ni debata daong. Alay nasa nang majalo nasa nang terdidi. Nasa nang majakon, nasa nang dididi di bagasan goar ni bata, ama anak doto di porbadia, ido akan aposo ni di bata. Molo digo di hata, Junani, dolos. Molo hata duloson diterjemahkan on, ima budak, hamba. Dapatan na di si Paulus hata dulos itu supaya orang-orang Kristen jangan melihat hamba budak dong. Bayako kamu mah budak do dipakai si Paulus menerjemahkan kata naposo ni debata. Hata budak do kenapa? Supaya hamba-hamba Tuhan jangan ada yang sombong. Alek kodidok do ibana ima songon dulos bahasa Yunani. Hatoban. Alani lasmaro hata muluboy hita hatoban ni debata. Ino porlu. Boy hati daku kamu mulu dipakai di bata hita hatoban na bangga mahita to. Dan gabe kesombongan. Tetapi kita harus milik itu adalah sebuah iman yang dulu si gabe sada si bangga honot tadi. Alani do berengot tadi buku tanah badio memang ada piga-piga konsep na pinak ni hata ni dibata taringot tu akan aposo ni dibata. Ada orang sudah bagajang terpuk tahun, ada memang di buku tanah badio taringot tu konsep Alkitab tentang bohado pangatusyota taringot tu ima dulu si hamba Tuhan itu. Boy do tay dan nongani di buku pada Narobi. Di Tolu Musa bidu 25. Ayat 45 satu ayat 40 nomi. Doh di sada Musa 40 ayat 10 anu. Di do di si ima ia naposan de bata ima songon hatoban de alai hatoban lamar lapata de natinuhor. Dipakai si Musa de bahwa siapa menjadi hamba itu karena dibeli. Ido benna molo taida masa ni Raja Firaun akka hatoban natinuhor de dijual de di pasar. Ido benar dipakai di buku tabadi konsep na parjulu
Berengot tama ternyata bahwa hamba itu dikatakanlah dibeli. Roma Musa si Paulus di pasiko imana may di sada Korintus bidu onom ayat 20. Argado hamu dituhor. Na dituhor de batado hita. Ido bener akengani hatobani na tinuhor doi. Na ituhor doi sa pasar. Roma Musa si Paulus na dituhor ni de batado hita. Ahame bay dak kepeng. Alai bahwa Tuhan membeli kita Allah dengan darah. Ido bener molo taida di sada Korintus onom ayat 20. Argado hamu ditobus. Argado hamu dituhor de bata. Ala ni argat taido nang pehatoba kita polado mudar ni Jesus dibain lago manuhor hita. Ala ni menarik do turputa molo taku hari jona parjolo molo be agak-agak sona tadiskusihon manang toholat tu agak taringo tu turpu hatobano ala memang ido nang tu jami tata tu hari minggu asara kola situ nang warana alai ikut taguhari jo saluhuna nasa naung maka tidakku Jesus di bagasanguna asa hatu bani mana molo disima berengota na paduahon di guare mai imam taida mamuse di sada Musa 24 ayat 2 10 nang songone di sara raja-raja bidu 10 sia ayat 10 sia 1 ayat 20 sada. Di guare memuse ima di turpu tu minggu nenang ro ima taringo tu naposo taringo tu hamba nakeni antara ni Elia dan Elisa di sadar raja-raja. Namar lapatan do iya nanido na naposo manang hamba doulos itu Allah saling melayani makobasi aidang gabi roh hato bani gabi raja. Alai molo roh hato bani laho makobasi dui. Asa iru nang dohonon na tuhita. Bahwa kita sebagai hamba-hamba Tuhan adalah bukan untuk menjadi tuan. Tetapi adalah menjadi pelayan. Gabi pakobasi dotok kita. Suatu ngaru nama kilala. Ido benesi do Tuhan Yesus. Aku datang bukan untuk dilayani. Melainkan untuk melayani. So ngoni do halak Kristen. Iya halak Kristen ikon na gabi pelayan dui. Dak iko silayan-layanan. Dak siko siliano piring ni. Dak ko siliano dani. Tetapi dialah mampu menjadi pelayan. Ido molo siarong binere padita say songoni akka situa songoni akka pad parhobas molo ko segyo seneng hubasan. Patang we. Iku gay perjulu niyan. Contoh. Turilayani. Supaya jemaat juga merasakan mereka juga alikon nama si hormata datu ikut dihakolong itu jala songoni ma nang ruasi tu parhaladona nang songoni ruasi antara para tu ruasna asa totong do dang gabi diperbud atau dau molo ditunglayani pe bukan berarti menjadi pisuruh jemaat bukan alai ko berengota sia bukuna bade ima hubungan ni holong ni roha lapatan ni dulu si do nakengani tujuan ni Jesus asa unang adong akahala Kristen yang napun sendi bata nagabe menyombongkan diri. Na mangihut dia makadongan di buku tanaba dia taring tu konsep ni naposo ni di bata ima konsep predestinasi. Molo didok konsep predestination imam lapatan 6 sada pasu-pasu doon sada hak prerogatif ni di bata doon. Ido benerang busu di situ Ido benerang busu di padita. Ido benerang busu di guru huria. Tetapi imana keng konsep predestinasi ni debatadui. Allah do nama ngalih nama militi. Molo pe di dalamu oto amat tahun. Bahasa busu tuan. Busongono don. Ayo kian perjahat don. Ayo kian panako don. Ayo kian busongono don. Bukan. Itu adalah hanya secara manusiawi. Allah ima konsep predestinasi na nidok ni debata itu adalah hak prioritas ni Tuhan manang hak ni debata di jala itu na subui di boto jolma iportibion bahwa Allah memilih jidak si babeni dia mulu diberi kamu perong dipilih situa sian na badalian nong padita sian na otohian do paditon bahasa bui paditon itu tidak bisa kita sangkal Allah hak ni makengani konsep predestinasi ni dibatadui.
Alanino ko'y koberengotan na kay nga ni disi ima gabe tung masay bagas doy molo di jo jala dipili di bata. Ido benabu kedeta 672. Baha permusik nami. Bude dehonot ta 672. Ya, tabuka majo 672. Oh, 672. Tadi homa. Debatado na mamilitita. Debatado mamereng na niulami. Jadi, sutung mabiar huamang do taminang. Suya dirgaya maton na huula. Sutung mabiar huamang. Dan dirgay inaton na huula. Marilah kita berlomba-lomba melakukan yang terbaik, melakukan pekerjaan, melakukan pelayanan. Ay debatado marnidai. Dengan manang so denggat debatado mangida saluhune say patu pame gabi tiru amaho sutung makilala ho sa jolma jalo ommu hasangapon sutung makilala ho sa jolma sa portibion jalo ommu upani haparhaladommi upani naposami upani haburjomu pelayanammu di tonga-tonga ni portibion alai songon isi Paulus ime di sada Korintus 15 jalo ommu ma upa sa debata ay debatado marnida na niulami. Na mangihu dia makadonga sapor siya. Na indohono turpukodo ima konsep ni hatobani ima konsep sirkular. Lapatan na disi ima konsep pajon songon naposon debata songon nanidok niya mata tebe si matupang. Ido benedok si Paulus di son di ayat 10 nomi. Ay molo barita hoppe barita nauli dakka suruh ngakui. Utakku hiadui. Amata tebe si matupang pe ido di bukuna na nigurito ni imana di ulang tahun ke-50. Dia menyatakan adalah aku ini adalah orang yang berhutang. Songonido si Paulus dido ibana di molo dido imana mana halak na berhutang berarti harus keharusan ikobayaronna. Dia makadonga saha porsiam molo tadok kita halak namar utang. Berarti yang mau kita lakukan adalah misi Tuhan. Di Roma 12 dok may missio Dei. Misi ni debata. Molo halak namar utak kita berarti adong keharusan nanang ulahonot ta imam. Dangau napunaaw alay debatado napunaaw. Berarti pemilik kita bukan diri kita, tetapi Allah Yesus Kristus. Atong molo didok utang dihite, iko sudi mahita par barita nauli. Iko sudi mahita dosa do dihita hakurangan de molo dang tahatahon barita nauli. Barita nauli songod dia madia makadongan. Dang na porekon turang gata kitaon mar barita nauli. Mar barita nauli nanandohonon na diturpu taon. Ima pasahaton misi ni debata. Boy do marhite parange. Boy do marhite karunia. Ay didok di sada Korintus 10 meragabo oleh Tuhamu. Ima karunia pasu-pasu talenta nang akabaga-baga adong gabi pangajari. Molo guri mana tong gabi guru memana pasahaton misi ni debata di si.
Molo pertiga-tiga imana, iko betul ni mana mesi ima misi di bata di pertiga-tiga ini. Molo pedagang imana, molo pentara imana, molo polisi imana, molo swasta imana, molo pegawai negeri imana, ido nenoronna ima utang ni imana ma pasahaton misi ni di bata di sing. Sehingga banyak orang yang diberkati, gudang mahalak natar pasu-pasu. Lau sido nanaing tidak dibagasat terupuk tahun di ayat 10 1 ayat 20 toli. Di ayat 10 1 ayat 20 toli nang takasma dohonon ni si Paulus dang popularitas ia molo dipilih di Batapiau. Dang nanang patuduh kamalokwa, dang nanang patuduh habuyokwa, dang nanang patuduhon ahna ale marjea maau molo dakku hatahoni ninna si Paulus. Celakalah aku jika aku tidak memberitakan firman ini. Ido nenang berengota atau lausi manang tuhita. Gabe tadi dah mehita. Alani menarik situ tu do molo tabuka bibil tay tabukka man. Molo nato hore hita marutang tu di bata tabukka ma 2 Korintus bidutolu. 2 Korintus bidutolu ayat 2 1 ayat 3. 2 Korintus bidutolu ayat 2 1 ayat 3. Tangyo kamu mahatan di bata. Hamudo surat nami. Naung sinuratod tu bagasan rohanami. Natinadda jala jinahani salhu jolma. Ay tadda doh ay tadado hamu surat ni Kristus nahu paturehami. Sinurat soroho tinta marhite siat toddini di batana mangulu. Ido dada tu panurata batu alai di panurata daging ima ate-ate. Iko dohono tama manipuli terpuko akulah surat Kristus yang tidak ditulis dengan tinta tetapi ditulis dengan Roh Kudus. Aku adalah tulisan Allah gobaran manang surat ni di batamahamu di Portibion nabui di jahajolma berarti molo lewa amang si tubing siya julun jauh tanggane bui ma di jahajolma amang tubing yang takut akan Tuhan. Ale molo lewa si tubing panakui nga lewa nina to. Alanya di cahay mana siya pangalahona. Ale molo lewa amang si morakir si tua nepurji. Turbui jahajol matong amang naposo ni di batang si tua si morakir nepurji. Alay ido benedo si Paulus hamudo surat ni Kristusi atau ikubui mahamu di jaha marhite hata ni di batang. Amin. Martayam kita. Mauliate mariho ale Tuhan di batang. Na yang masaluhu na hami Tuhan akan na jinom na pinilikmu patuduhon songon na poso hami songon akan na hinokok mo mabaritahon hatami Tuhan marcia mahami molo hutabunyo kami marcia mahami Tuhan molo daku hataw kami lo monirham marcia mahami Tuhan songon na tinubusmu jala argado hami Tuhan ditubuso sian mudar Tuhan pola mate tersidak ko asa buih hami Tuhan akan na posom hodo nama militami asamat parbuih hami Tuhan. Jala hatam na badido Tuhan nama dok Tuhami. Naing matarida hami akka surat ni Kristus di Portibion. Surat ni Kristus di Parange. Surat ni Kristus di Pakatayon. Surat ni Kristus di Pabahenan. Gabi kurang ma natarui dohot las nirohan. Atong molo dipilih Tuhami Tuhan di bagasatikyon. Ima Tuhan pasu-pasu. Pokasyo Tuhan. Bagabagam Tuhami. Asa warga hokay mi Tuhan. Pamilitom mi Tuhami. Agyat mali Tuhan marhite pamiliton nami Tuhan arga situtuma hatami di tonga-tonga ni Portibion mangula hami Tuhan holak kodo Tuhan nabui marnide marparbui manang daong dang bui hami jolma Tuhan lau madok sian hasil ni nanulami alai holak kodo Tuhan nabui mangide di bagasa kolong atong Tuhan asa tung huarga hokami ma ima hak Kristen nami huarga hokami Tuhan ima pejumi di jauh kami lama buah kaluaun tutong-atongan ni Portibion asa saluhu na Tuhan Portibion Tuhan manada maka tidak koko
Mono peli Tuhan, nunga gudang Tuhan, dinang makatidako di Portibion, alay ko saluhu nama, jolma na adong di Portibion, madok Jesus do, haluaon, Jesus do, ima, si Leon las niroha, nang songo Jesus do, parhitian, asa sahat tuamay. Tuhan debatan, debaga sa tikot Tuhan, Oma, partayan nami, pamuhay Tuhan. Di tahun 2021 dia kaparhaladom nang diruas di Uriam. Asa totong ma Tuhan tutuhi saluhuna. Ima ruas ni Uriam mangihuton aka pertanyaan. Marhite molo pe Tuhan alani wabah pandemi COVID-19 gabi marhite live streaming. Dilalahami Tuhan dalam mudui. Asa dia kuro kami Tuhan bisu unang gabi mabiar aka ruas ni Uriam. Alai marpos ni roha. Molo pe di tonga-tonga ni aka bencana Tuhan. Di tonga-tonga ni gudang aka masalah aka tantangan. Iko porsedo hami Tuhan. Dituduho jala dipilih toro hami. Lau mangalion semangat tu akarungan nami. Porsedo hami Tuhan. Pandemion hatok ma salpuam. Ada Tuhan debata pasu-pasu ma. Nang aka pakobasin ni huriam. Pasu-pasu ulan ni huriam nang kapat dita. Pasu-pasu aka parhalado aka situa Tuhan. Nang songonya keros ni huriam. Nang dus di rohanami. Di tonga-tonga ni pakubas nami mora dong pek kana lubi hurang Tuhan dia kapakateo nang di pabehna asiroham totong palo sami Tuhan di bagasan holong nasyakoi ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami songonima apalagi dikio Tuhan namar habuk ni rohami Tuhan na jumulu Tuhan diala po na posom sian hakabipi amanami padita median kaha sirai Tuhan mantan preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Porsedo kami Tuhan saluhu ne di bagasan holongmu apuli sudi Tuhan keluarga. Jara totong ale Tuhan leonom pasu-pasum tuakka pino parra Tuhan. Jara totong ale Tuhan marpakirimon di bagasan holong nasyakwe. Atong Tuhan songod DP ulaon nanay patupaon ni huriam HKBP tunaposomi patulus me di bagasan dame nang di bagasan kolong nasyakwe. Asiro hamali Tuhan di bata. Nang di tonga-tonga ni pamarita nami, nang di tonga-tonga ni negara nami Tuhan, nang di portiwe pe Tuhan, nunga lubi hurang satao Tuhan, di bagasan ngalut ni rohami Tuhan, na gudang Tuhan alani bencana Tuhan, namar saik do nang modding, nang akibat na gudang Tuhan akan namaguan ulaon. Asima rohamali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, nunga tung lu jabi hami Tuhan, di bagasa tangyang dohe elele ami Tuhan. Marhuan sodo hatam na badi do holong rami Tuhan say salpu kumay ale Tuhan debata nang songoni ma di minggu na nang roon patupan ni huriamot Tuhan ima sera terima nang songoni Tuhan pangojak konon di paditane baru paditare sok nami songoni nang pabor haton na posom nang gabi pareses di distrik kami om saluhu na tua pasu-pasu mauloni di bagasan sakat do lo meniram asimar hamale Tuhan patulus me Tuhan. Saya sa masakat do lo menurham. Mau lihat madihu. Amin. Maredehita siya bukede nomor 770 ayat 1 ayat 2 dungian no diuruti tangyang pangodeanon nabi nuaton ni inang padita Juliana Jai. Marede mahita. Sai maborus mahoganung pari di tangan musuru tung nasonang diapuan namo di tangan musuru tung nasonang diapuan namo.
martangnya kita. Puji-pujian mardongan mauliate mahu pasahat rohanami dihuali Tuhan debata naparorot ngolu nami. Jalan nama masu-masu dohot nama ngiring-ngiring lakan nami sahat roditikion. Mauliate ma Tuhan disaluhut akan naulina denggan naung dipasahakmu dihami saluhutna. Dan apalang asini roham dihami dohot holong ni roham. Atong Tuhan sahatu tanganmu mah daging dohoton dinami. Di bagasan tikyon ali Tuhan, dina hupatu pahami pertangyangan pamuhai, di tonga-tonga ni huriam haka DBP Depok Sadaon. Asi maroham dihami saluhutna, pasu-pasu ma jaladonga ni hami, dinalaho mandalani ari-ari ni ngolu nami, tarlumubi dinalaho memulai aka pelayanan di tonga-tonga ni huriamon. Asi maroham Tuhan pargogoi jala parsahalai masaluhut hami nama kobasi di tonga-tonga ni huriamon. Mauliate ma Tuhan dihatam dinong tolhas di pertangyangan nami di bagasan tikyon. Nama nungguli jala nama nogihon hami. Asa gabe marparbue di bagasan hapor siaon. Jala toktong hami satia laho mangulahon nahom bartuhatami. Ajari mahami Tuhan mangulahon saluhut nai. Pargogoi mahami. Asa boi hami gabi tiruan. Di pakatayon di pakuling pamereng. Nang digulmit ni ngulu nami Tuhan. Dongani hami. Diluhut laka nami. Pargogoi hami. Ganup hami Tuhan jolma nagaleon. Asi maroham dihami Tuhan, sapala naung dipararho hami gabe naposom, padita dohot parhalado, namangula di tonga-tonga ni huriam HKBP Depok Sadaon. Unang alang asini roham dihami Tuhan, pargogoi, parsahalai, pasu-pasu jalapatau mahami mangulahun-ulaumu, dinalaho marbarita nauli di sandok portibion. Pargogoi hami Tuhan asi maroham dihami. Nang saluhut ruas ni huriam pe Tuhan. Di manang di dia penasida maringanan di bagasan tikyon. Di nalapatupa pertangyangan di bagas nasida. Nang dinapungu di bagas joromon. Nang diaka pardalanan nang di parkarejuan pe Tuhan asi maroham. Saihoma nama masu-masu. Mandongani. Dohot mangiring-iring lakan ni ngolu nasida ganup ari ganup tiki. Tuhan dongani ma saluhut ruas ni huriam. Di bagasan tikyon, di tangiang pangondianon namion Tuhan. Sian uduk dohot serep ni roha hami mangido tuho. Pasu-pasu mahami saluhut akan naposom. Dohot saluhut ruas ni huriam. Asa margogo hami mangula ulaumu. Di tonga-tonga ni ngulu nami. Tuhan di bagasan tikyon, di namarningot hami di saluhut ruas ni huriam. Na tongon na di bagasan hagaleon ni pamatang siala ni parsahiton. Ima amang esilaen suami inang sintua boru sitorus. Amang sintua siregar boru tambunan. Nyonya si barani boru si hombing. Tuhan doho saluhut ruas ni huriam. Na di bagasan hagaleon ni pamatang. Na sedang dirawat di rumah sakit. Na sedang diisolasi. Nang saluhut na dirawat di bagas nasida Tuhan. Toktong mahona mandongani mamasu-masu. Ape hontanganmu nasun badiai. Bolokom maakasahiti Tuhan nang hami pe. Molotunga dong akasahit na marlokotan di pamatang namion Tuhan. Bolok komai pahipas mahami. Lehon madihami hahipason. Asa toktong hami boy. Mangula ulaon nami hombar tulomo ni roham tanpa keterbatasan sialani akasahiti. Tuhan pargogoi mahami dinalahu mandalani. Ari-ari ni ngolu nami. Nang di bagasan tikyon pe Tuhan. Mangido hami tuho, sayhoma toktong nama masu-masu saluhut ruas ni huriam. Dia kaulaon nasida ganup ari ganup tiki,
pasu-pasu ma Tuhan siaka ulaon nasidai, saile sarihon mangulu nasida di hangeluan siapari, toktong malam gadai pasu-pasum, marhite aka rejeki dia aka ulaon nasidai. Nang saluhut ruas ni huriam, mamukas sian mulai dakdanak sekolah minggu, nama godang sahat rodina lansia pe Tuhan, toktong mau Tuhan nama ngaramu tingolu nasida, pada uma sian nakar parmaraan, pada usia nakapar sahiton. Tuhan di bagasan tikion, martangiang hami tuho ali Tuhan, diari naung salpu, adong ruas ni huriam na di bagasan abot ni roha, ima keluarga pakpahan borusiahaan, dohot iboto nami andi pakpahan, dinang dialapona tua-tua nasida sian tongan-tongan ni keluarga. Tuhan nu ngamuru bilangan ruas ni amas sian tongan ni huriamon, atong Tuhan pasu-pasu masa luhut keluarga na marhabot ni roha, pargugui manasida, saya puli masa luhutna, asa toktong marpakirimon tuho. Ali Tuhan di bagasan tikyon, martangiang hami mangido asini roham, pasu-pasu ma pemimpin bangsa doho negara namion, partogi aparat pas doho saluhut na Tuhan, aka pemerintah nami, sian tingkat pusat daerah doho tu tingkat pedesaan pe, dongani nasida pergugui, asa boy nasida Tuhan mangula-ulau nasida, hombar tulomo ni roham, jala unduk tuho, jala toktong nasida, boy menegakkan keadilan dohot kesejahteraan di tonga-tonga ni bangsa dohot negara namion. Ali Tuhan di bagasan tikyon pe mangido hami tuho, jala di acara nanang dipatupa di tonga-tonga ni huriam, ima acara serah terima jabatan pendeta resort nanang dipatupa di hari Jumat 5 Januari 2020 sadaon. Tuhan pasu-pasu ma asa mardalan dohot denggan suang songoni acara pangojako non dohot paborhaton padita resort nami, toktong mahu Tuhan nama masu-masu asa bui saluhut nai mardalan hombar tulomo ni roham, atong Tuhan sahat di homa daging dohoton dinamion, pasu-pasu mangulu nami asa marparbue hami di tonga-tonga ni ngulu nami, sesa saluhut dosa pangalausion nami, asa tamahami di hadapanmu, mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amin. Taparadima pelihatan muli tuadopan ni debata, huhutabuka mabuk wedeta nomor 700 ono puluh tolu, tadehon sian ayat sada lausisoma tapapungu pelihata. Molo Jesus do mamilas roha, Jesus ipangurupin las roha, Tapor siaon mi, dohot postero habi, maromato Jesus las roha, las roha, las roha, maromato Jesus las roha, marsinondang waniho, bintang pagkirimoni, mardomato Jesus las roha. Molo Jesus dongan milas roha, jagaon naton di milas roha, tiruon bumatok to, dami nangulong nai, saleleng di ngolu milas roha,
Datangnya aku pilihan nata papungom martangyang mahita. Ale di bata amanami na di bano gijang. Hodo haro ni saluhut silihul-lihun na dinggan do na sulibasan na muliutus. Upasatani masyan nasa na utan pilihan nami tuhong. Sejala may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may dalamuti asa ho para sa kami pilihanon. Pati bunar jom mo itonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marukan nami marhiti-hiti to dim. At sa nami gudang ni silihul-lihum itu kami. At salam gigirhan madok mo lihat itu marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak madok mahita ditangyang hatopat tayang. Alea manami na di banagijang. Say pinurbadia magwarmo. Say Roma harajong. Say sawit malam ni roham di banua tongong songon di banua kijang. Lehon matuhan sadarion hanguluhan siapa hari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan mamar dosa Tuhan. Unak kami tuki hotu pamucuna. Apalua mahami siang pangaku. Alboro na punah harajang. Dowot habubuom. Rodi hasangapo sangiling nililing na. Amen. Asi ni rohani tu hatta Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata aman. Doho parsoran ni tod di porbadian. Ima namad dongani hamu saluna. Amin. Selamat malam madihita saluna. Horas madihita. Bui mahita mardiskusi ale jaga jarak. Pinasama tu perdepun. Mula Yesus dongan milas roha. Yesus si pangurupi las roha. Oras madihamu amanami nanami asa hok maita hudu di inganat nabi ala pa partang yang penguhai don ipatu pahami do saotik sama snack di tasaluna alai ola di borngino do masuk dira rak pola we asa hok marita dengan nabi dah mulai ati amanginang.